Starcie kiboli we Wrocławiu. W centrum miasta pseudokibice londyńskiego klubu Chelsea i hiszpańskiego Realu Betis starli się, nie patrząc na to, że rynek wypełniony jest prawdziwymi kibicami, turystami i mieszkańcami miasta. Do akcji wkroczyła policja, która użyła armatek wodnych i granatów hukowych. Latały tam krzesła, kufle, widać to na nagraniach, wszystkie media to publikowały. Policjanci również z tego wyszli bez szwanku. Myślę, że zostało to w miarę szybko stłumione. Takich obrazków nie chcielibyśmy oglądać. Porównując z tym, co widzimy tutaj, to widzimy, że to są dwa różne światy i ten świat jest odpowiedni i ten świat jest taki, który powinniśmy promować. Przygotowania służb do meczu trwały 14 miesięcy. Ściągnięto 2000 policjantów z całego kraju, ale też z Hiszpanii i Anglii. Nie tylko Straż Miejska, nie tylko nasi operatorzy Centrum Zarządzania Kryzysowego, ale policja, straż pożarna, także służby specjalne obserwują to, co się w mieście dzieje. Mecz rozpocznie się o godzinie 21. Służby pozostaną w pełnej gotowości przez całą noc.